Юлдашар, чи вилик яб гузвайди чна къе комиссия, яш бегьем тамам тахьанвай аялрин къайгъударвал ийизвай комиссия ава чаз, комиссия по делам несовершеннолетних и защите их прав. Руководитель язва Аминов Мегьамедвели Арифович. Буюр, Мегьамедвели Арифович, регламент хвена, авур кӀвалахрикай, илюкай месэлайрикай, гьи кӀвалахар вуч квевай ийиз хьанва, алакь тавунвай месэлаяр авани, вуч куьмек герек я, тамамдиз регламент хвена, гьакӀ гьисаб авун лазим я чна, яб гузва квехъ. Комиссия по делам несовершеннолетних, защите их прав при администрации муниципального района Сулейман-Стальский район в соответствии с комплексным мероприятием совместно с ПДН ОВД России по Сулейман-Стальскому району и со всеми заинтересованными службами, организациями системы профилактики района провели общую индивидуальную профилактическую мероприятие, направленное на борьбу с преступностью и безнадзорностью среди несовершеннолетних. Проведение этих мероприятий осуществлялось в соответствии с требованием Федерального закона об основах системы профилактики безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. В 2020 году реализованы план работы комиссии по делам несовершеннолетних на 2020 год. Проведено восемь заседаний комиссии, на которых было заслушано шесть руководителей систем профилактики, рассмотрены 26 вопросов по профилактике безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних, в том числе вопросы противодействия вовлечению несовершеннолетних в совершение преступлений группы криминальной направленности. Приняты два постановления КДН в рассматриваемой сфере. Проведено координационное совещание по профилактике безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. Основным вопросом повестки был вопрос реализации органами учреждений системы профилактики Федерального закона от 24 июня 1999 года за номером 120 Федерального закона об основах системы профилактики безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. По каждому органу учреждений системы профилактики по итогам рассмотрения информации об их деятельности приняты были решения. В плановом режиме на заседание комиссии в течение года были приглашены несовершеннолетние и родители, состоящих на учёте. С несовершеннолетними и родителями проведена профилактическая работа. В ходе беседы выяснилась занятость несовершеннолетних обучением, досугом, проблемы, волнующие вопросы отношений с родителями, педагогами, ровесниками. По результату с несовершеннолетними и их родителями проводилась индивидуальная профилактическая работа, профилактические беседы, обследование жилищно-бытовых условий, условий проживания семей. За 2020 год совместно проведённых работ составлено 80 актов. Информация о положении дел в семье для оказания помощи направлялась в соответствующие учреждения системы профилактики. Рассмотрено 38 административных протоколов по статье 35 Кодекса Федерации об административных правонарушениях. Родителями обязанность по воспитанию, обучению, содержанию детей. К родителям наложены штрафы на общую сумму 2500 рублей. В отношении 32 родителей вынесено наказание в виде предупреждения. Внесено постановление КДН о взятии на учёт ПДН ОВД по Сулейман-Стальскому району двое семей, как неблагополучных, и двух несовершеннолетних из группы риска. За отчётный период поставлено на учёт пять несовершеннолетних. Поставлено на учёт неблагополучных семей два, снят с профилактического учёта четыре несовершеннолетних. Из них три по исправлению и один по истечении испытательного срока. Снят с учёта неблагополучной семьи один. Доставлено в ОВД по Сулейман-Стальскому району 23 несовершеннолетних, из них в ночное время 12 несовершеннолетних. Рассмотрено административных протоколов по статье 5.35 восемь, по статье 14.16 одно, и по части первой статьи 26 два, и одно административный протокол по статье 11.11. С выявленными несовершеннолетними и их родителями проведены профилактические разъяснительные беседы. Семьи группы риска пять, в них детей проживает 21 ребёнок, взяты на патронаж на 9 месяцев. По итогам 2019-20 году на территории муниципального района Сулейман-Стальского отмечается уменьшение подростковой преступности. На 2020 год условно осуждённый на учёте не состоит. В 19-м году состоял один несовершеннолетний. В течение года комиссия проводила профилактические беседы с несовершеннолетними, запрашивая филиала ФКУ УИ УФСИН России по РД по Сулейман-Стальскому району информацию об условно осуждённых несовершеннолетних. Ежемесячно, постоянно, 1 число каждого месяца формируется единый список несовершеннолетних, состоящих на различных видах учёта. Список составляется на основе представленных сообщений из ПДН ОВД России по Сулейман-Стальскому району. В ежеквартальном режиме обеспечивается сбор информации о проведении индивидуальной профилактической работы. В отношении семей, находящихся в социально опасном положении и не исполняющих обязанности родителей по воспитанию, содержанию и обучению детей, комиссия совместно с управлением образования, отделом опеки и попечительства, управлением социальной защиты населения, ПДН ОВД России по Сулейман-Стальскому району проведено 28 рейдов по месту их проживания. В ходе посещения семей по месту жительства проведён индивидуальная профилактическая работа в отношении 32 семей. В районе проводится адресная профилактическая беседа с лицами, подверженными влиянию идеологии терроризма. Совместными усилиями работников управления образования, правоохранительных органов, комиссия по делам несовершеннолетних, органов опеки и попечительства обследованы материальные, бытовые условия и социально-экономический уровень жизни матерей-одиночек, несовершеннолетних детей, родственников осуждённых и уничтоженных участников бандподполья. Результаты работ по реабилитации несовершеннолетних, возвращённых из зон боевых действий Сирии и Ирака, и профилактике распространения в их среде радикальных идей было рассмотрено на заседании АТК в феврале. Также в феврале было проведено заседание комиссии, на котором рассмотрели вопрос по профилактической работе по противодействию идеологии терроризма, по недопущению вовлечения несовершеннолетних жителей района в террористическую деятельность. Заслушали и обсудили информацию заместителя районного управления образования, и старшего инспектора ПДН, начальника отдела опеки и попечительства. Утверждён регламент и правила посещения при проведении индивидуальных профилактических мероприятий с несовершеннолетними, в том числе с детьми членов незаконно вооружённых формирований в муниципальном районе. В данных семьях проживают 44 несовершеннолетних детей, из которых 12 учатся в среднеобразовательных школах района, пятеро детей посещают и воспитываются в детских садиках. Школу окончили в 2019 году один ребёнок, уехал с девятого класса двое детей. На территории Сирийской Арабской Республики находится на данный период 18 детей, девять из которых привезли в Сулейман-Стальский район. Последнего ребёнка привезли 27 октября 2020 года. На каждого ребёнка установлена опека. По организации досуга и оказанию помощи устроены детские садики. Последняя проверка проведена в ноябре и декабре 2020 года. Было отмечено, что основными задачами являются по профилактике этих семей предотвращение вовлечения несовершеннолетних в террористическую деятельность, недопущение распространения радикальной идеологии в молодёжной среде. Проведение этих мероприятий осуществляется в соответствии с требованиям Федерального закона об общих основах системы профилактики и безнадзорности правонарушений несовершеннолетних. В августе 2020 года комиссией проведено заседание по вопросу о предварительных итогах работы органов и служб социальной защиты населения по оказанию и получению психологической, социальной и иной помощи детям и законным представителям состоящих на учёте несовершеннолетних неблагополучных и малообеспеченных семей, семей членов незаконно вооружённых формирований, имеющих детей школьного возраста, на предмет готовности несовершеннолетних в школе. Проведено также анализ нуждающихся несовершеннолетних из семей социального риска в различных видах помощи. В сентябре проведено заседание комиссии по вопросам рассмотрения вопросов по исполнению требований пункта 1.1 приказа МВД Республики Дагестан о мерах по обеспечению безопасности в образовательных учреждениях. Приняты дополнительные упреждающие меры, направленные на профилактику потребления некурительных, никотиносодержащей продукции. В ноябре проведено также заседание комиссии по вопросу о ситуации с гибелью детей на пожарах и эффективность принимаемых мер по снижению негативной тенденции. На заседании отмечено, что в 2020 году сложилась тяжёлая ситуация в Республике Дагестан в связи с гибелью большого числа детей в результате пожаров. Всего в пожарах погибло 16 ребёнок, причём трое из них не достигли шестилетнего возраста. Учитывая вышеизложенное, комиссия по делам несовершеннолетних и защите их прав приняла решение продолжить проведение профилактических мероприятий по обучению учащихся правилам поведения в случае возникновения пожара и бесед с родителями учащихся по вопросу соблюдения правил пожарной безопасности в отношении личных домовладений и жилых помещений, в которых проживают дети. В районных средствах массовой информации, печатных изданиях, на телевидении выступили два раза. Широко освещается вся проводимая работа по реализации закона Республики Дагестан о мерах по предупреждению причин вреда здоровью детей, их физическому, интеллектуальному, психическому и духовному и нравственному развитию Республики Дагестан. Активно проводится информационно-просветительская работа с населением по проблемам безнадзорности правонарушений несовершеннолетних и защиты их прав. В общем, провели 24 профилактические беседы по району. Всё. Учётда шумуд аял ава куь? Вот. Вот аял. Гьинай? Аялар гьабур гьар жуьре, Куркентда ава, Кьасумхуьрелай ава, Совхоздилай ава, Къазмайрилай ава, Ашагасталдилай ава чаз. И аялрихъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва гъавурда твадайвал, куьне отчёт авунва? Инсанар гъавурда акьадайвал. Вад аял, абур гьикӀ учётда эцигнавайди я, себеб вуч я, вучиз эцигнавайди я? А учётдал хьунин себеб вуч я? Ва куьне вуч кӀвалах тухузва, ва амай идарайра вуч кӀвалах тухузва? Адан метлеблувал квекайбур тухузвай кӀвалахдикай, кӀвалахдин, куь комиссиядин. Гьар са аял учётда эцигун патал гьар са основание кӀанзавайди. Ма гьар са аял къачун учётда эцигна, учётда эцигиз жезвач. Гьардаз учётда эцигдайла, ийизва гьардаз отдельный учётно-профилактическая карточка заводится и план учётно-профилактической работы гьар са организацияди. Учётда эцигзавайбур чна вучиз лагьайтӀа неоднократно авазва гьабуру ихьтин нарушенияр тухузва закондихъ, Россия закон тухузва, нарушенияр ийизва, гьакӀ ма учётда эцигзавайбур. Например, Курхуьрелай алай аял, арзаяр авай гзаф, чӀуру наркоманди гьабурухъ галаз тегь хьанва, экъечӀиз кӀваляй физ, хквез тийиз, учётда эцигдайвал хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа адахъ галаз профилактический мярекатар тухвана кӀанзава. Вацра. Яшар гьикьван? Несовершеннолетний ма. 17 йис хьанвайди. А са аял ава Совхоздилай, ам кӀваляй акатзавайди. Диде-бубадивай кӀвале тежезвайди туш, экъечӀна катдайди я. Сад ава преступленияр авуна, гьахьтинбур. Гьардаз тухузвайди индивидуальная профилактическая работа, чтобы аял патав фидайвал по графику. Тухудайвал адахъ кӀвалах. И гьар са организация, работник авайди, который гьадаз кӀвалахиз кӀанзавай ксарни ава. И гьа кӀвалах тухвайла, и какие-то результаты къвен ийизва за кӀвалахдиз. Шаз шумуд кас, шумуд аял ава учётда? Шаз кьуд аял. Артух хьанва? Артух хьана, ну, учётда чна снимать кун мад. Шумуд кас снимать кун учётда? Кьуд аял снимать. Абур гьикӀ кӀам ийизва, лязим? Гьабур исправление хьанвайбурни жезва, дуьз рекьел хтанвайбурни ава, и с возрастом лязим сад ава. ГьакӀ аялар снимать чна учётда. Ну, гьикӀ куьне дуьз рекьел хкун патал, гила куьне кӀвалахзава, профилактикадин кӀвалах тухузва, гъавурда твадай кӀвалах тухузва, квез гьи идарайри куьмек гузва? Куьне гьикӀ тухузва и кӀвалах, гъавурда твадайвал инсанар лагь, ма гила комиссия по делам несовершеннолетних и защите их прав лагьайла, вирибуруз чизвач вуч шейэтӀа. Куь гьа идара хьунин, и комиссия хьунин себеб вуч ятӀа? Чи комиссиядин кӀвалах, гьуьрметлу райондин агьалияр, гила гьабуруз лагьайтӀани, чи кӀвалах язва защита, основной язва защита законных интересов несовершеннолетних. Гьар са диде-бубади вичин аялдиз до девятого класса адаз образование гана кӀанзава, до 18 лет гьабур хуьн авун кӀанзава абуру. Сад хьиз аялар абур. Гьабуруз кӀанзавай партални къачун кӀанда, кӀелни тун кӀанда, дальнейший генани къвезвай образованиени гун хъувун кӀанда. А на дому кӀелиз таз, собственно, заниматься гьакӀ авун кӀандач, вири аялар хьана кӀанда школада, гьана образование къачун кӀанда. И чи кӀвалахдикай, ам авуд, лагьайтӀа, чна выявлять амаз гьар са аял, гьада аялрин праваяр защищать авун патал зегьмет чӀугвазвай инсанрикай са бур. Маса ам авай туш, гьабурун интересар хуьн патал. Исятда авай диде-бубайри, ибуру гзафбуру къачуна телефон гьадав гана лугьуз, вири воспитание гьанал куьтягь хьанвай хьиз ава. А фактически гьа телефондай къвезвайди вири манипулировать инсанрал, маса герек авачир сайтар ава, оттуда воспитание не идёт, гьар тербия тан кӀанда кӀвалин къене. Вот оттуда начинается это воспитание. И профилактикадин чна гьа кӀвалеризни фейила, гьа ихьтин ихтилат авуна, ну, гила чи менталитетдиз килигайла, ихьтин явно нарушенияр, ихьтин хъвазвайбур, пиявайбур аватӀани, но от детей они не отказываются. Ну, авазва чаз ЦӀийи хуьряй ихьтин хизан, бачана директорди абур вуна выявлятьна чна абур ана кьура кӀеридиз ракъурна гьана кӀелзава гьабуру. Ну, а так, можно повлиять тоже на родителей, фена аялар гахчудай къуватни авазвайди комиссиядиз. Если чпи обязанности выполнять ийиз хьайитӀа, аяларни гахчузвайди я. Гьахьтин меры наказания авач. Гьахьтин хизанар гзаф авани чи районда? ИкӀ, ахьтин хизанар авач чаз, ахьтинбур гзаф авач, ну. Диде-буба гелкъвен тийизва, диде-буба аялриз фикир гун тийизва. Ваъ, гзаф авач, са кьве хизан я авайди, гьабурни чна практически учётда авайди я, гьабур килигзавайди я, галайвал ийизвайди я. Тарсар кӀелна гьикӀ я аялар, учётда авай аялар? Учётда авай, куь гуьзчивиликай аялар. Сада учётда аваз кьван я, сада ава, гьа и учётда тун тавун патал куьне ахьтин аялар хьиз кӀвалах тухузва кьван? Гьахьтин аялар хьиз тухузвайди. Тарсар основной, гьа и учётда авай аялар тарсар абуру кӀелзавайди туш. Гзафбур гуьгъуьна амукьзавайди я. Может быть, кӀелиз желание аваз хьайитӀани, иногда кӀел тежезвайбур ава. Или желание аваз кӀел тийизвайбур. Ну, разный, гьар жуьре аялар ава, но основной кӀел жезвач аялри, гьарамзадаяр ихьтин, гьахьтинбур жезвайди я сад-кьвед. Сагъламвилин жигьетдай гьикӀ я аялар? Абур сагъламвилин инвалидность авайбур авани, кимивал, диливал? Ну, ахьтин аялар чаз сад-кьвед авазва, гьабурни на дому учатся они. КӀелзава, ахьтин. Ахьтин кӀвале кӀелзавайбур, школадиз фин тавуна куь учётда авай аялар авани? Са аял авазва чаз, он постоянно. Себеб вуч? А, он такой, да, отсталый такой ребёнок, кӀвале на дому. Учётда я, отсталый я? Учётда лагьайла, чи учётда авач, комиссиядин учётда авач, ам районное управление образования учётда авайди, чаз абуру данныяр гуз, гьахьтин аял учётда ава лагьана. Но фактически на профилактической работе он не состоит. Куь шумудра фена и хизанри кьил чӀугваз, аялдал кьил чӀугваз? Чун гьахьтин аял патав фенвач чаз, муькуь учётда авай аялрал виридал фенвайди, виридан патав фенвайди, чун гьанизни фенва, и сирийский аялрин патавни фенвайди я, прокуратурада работник, опека, ПДН-да, управление образованиеда, кьабулнавай специальный регламентни чна гьаниз, чтоб алатайвал, короче, кӀандайвал фейиз, гьа кӀвалера инжикли тийидайвал, чпи по графику, кварталда кьве сеферда фидайвал гьа хизанрин патав. Гьахьтин ман авайди регламентни ава чаз. И физвайди, вирида зегьмет чӀугвазвайди я, фидайла жувагай жедай са куьмекни гваз, са кило къафет вуч жеда, куьмек гудайвал физвайди. Ихьтин арзаяр абур хьайитӀани, низ аваз хьайитӀани комиссиядихъ галаз обращаться хьухь. Дарвиле аваз хьайитӀа, вуч аваз хьайитӀа, аялдиз партал, затӀ-матӀ авачиз хьайитӀа, обращаться хьурай комиссиядихъ, гуда куьмек, чаз ихьтин инсанар авазва, которые желание авай чпиз куьмек гудайбур авазва ихьтин инсанар. Лагь лугьуз чпиз ахьтин хизанар, чпи куьмек гуда лугьуз. Ну, и парталдал гьахьтин, это, ихьтин шейэр ава. Куь къайгъударвилихъ къачурдалай кьулухъ аялар, яни учётдиз къачурдалай кьулухъ чӀуру кӀвалахар, уголовный, абур адак акатзавай кӀвалахар авурбур авани? Уголовный? Ва, повторный преступлениеяр авач чаз. Учётда къачуна гьа аялди повторный преступление авун лагьана, ахьтинбур авач. Гьи рекьяй преступлениеяр, чуьнуьхунарини, кад вуч я? Основной чуьнуьхунар гьабур я. Са телефон акуна, гьанал заз бегенмиш хьана лугьуз, аял къачуз, гьа телефон къачузва. Са вил галачи гьанал са затӀ эцигайла гьанал, гьам чуьнуьхда гьабур я. Ну, аялди абур, ма темягь кар жезва, гьахьтин абур. Эркек аялар яни, тахьайтӀа диши аялар? Эркекбур язва, аялар эркекбур. Ну, дишибурни бывает такое, например, выявляться хьанва, ну, там меслят авун хьанва, руша са телефон къачуна. Просто дуьз хьана тир. Хизанар гьи яшамиш хьунин жигьетдай гьи гьалда ава аялри, аялар учётда авай аялрин хизанар? Ну, и учётда авай аялар хъсан, пис туш. И хизанар пис. Диде-буба кӀвалахрикайбур я, саламатдив вичи дуьз кьил кьилел тухузвайбур я. Ну, аялар чеб, абур, жинжалакди, нажибур я. Бес тухумри чӀехибур авачни? Бес абур аял учётда эцигун, абуруз биябур авачирвал туш? Авайди, чна са сеферда къалурмазни, телевизорда къалурайла, чаз ана зенгер авуна Махачкъалада, чаз Москвада авуна, чукӀна чун биябур чун виле туна лугьуз, гьахьтин ихтилатарни хьайибур хьанвай. Ну, гьакӀ тавун патал, абуру, на самом деле, влияние оказатьна кӀанда родители, гьар са родительди. Авазвайди, Нариман Шамсудинович, гьахьтин абур авайди. Ну, куь кӀвалериз ишлемишзава чна, гьа къуватни ишлемишзава. Нихъ галаз физва куь кӀвализ? Гьа, инсанрин кӀвалериз. ПДН-да работникар физва, старший инспектор Ибрагимова, Гайдарова, абуруз участокар ава, гьабуруз опекада физва чун, район управление образованиеда, Абдусалимов. Яни куь санал физва, я? Чун санал физва. Куь фейила тухумдин чӀехибуруз, кӀвалин чӀехибуруз эверзава? Аялдихъ галаз рахадайла. Верзат. Гьанал вири хъсан я. За мад ийидач, мад ихьтин кӀвалахар ийидач, ам ийида, школадиз фида, ам ийида. Ахпа ве къведа директор школадикай мад школада авач лагьана. ГьакӀ случайар авазва. Ну, всё равно чна и гьанал фена, ам авурла, школадиз хтана, са хейлин вахтунда кӀел хъийиз, гатӀуниз, ам ийиз. Ну, постоянно тухун кӀанда гьар са кӀвалах, и акъвазарна кӀандач, кӀвалах тухун кӀанда постоянно. КӀвалах тухуниз чна гьакӀа. Ну, случаяр ава, ина исятда чаз административный материалар ава, Хемиджи хтанвайбур, паспорт диде-бубади аялдиз, например, вовремя къачунач лагьана. Авазва гила гьана маскаяр алачиз фенвай аялар. Машиндин руль ганва аялдик, ам галачиз, праваяр авачиз. Гьахьтин случаяр абур чаз са кьвед-пуд йисалай вилик авачир. Ну, исятда абур хьана, гьахьтин случаяр хьанва чаз. Гьа родителриз эвериз комиссиядал чна заседанийрал абурал рассмотреть ийидайла, гьабурухъ галаз профилактический мярекат тухузвайди я, ихтилат ийизвайди я. Бес гьар са аялдив гамазни штраф ийизва, права авачиз гайила, 30 тысяч рублей штраф идет. А 30 тысячдихъ ада кӀелайла, образование къачуртӀа, адаз уже са кьвед-пуд йисалай уже праваяр къвезвайди. Куь фикирдалди, и чӀуру рекье авай аялрин кьадар гзаф жедани, гзаф хьун мумкин яни, тахьайтӀа тӀимил жедани? Къенлай кьулухъ абур тӀимил хьун лазим я. Вот аялрин иесивал тежедайла чна кӀвалахна аватзавайди я кьван инсанри. Муаллимри, куьне, чна, хуьрерин тешкилатри, воспитателри, психологри, икьван армия, вад аялдин иесивал жезвачни чна? Гьабур чна, Нариман Шамсудинович, иесивал ийизвайди я. Гьабур чна вообще кӀвалах тавуртӀа, гьабур генани гзаф жеда. Гьабур кӀвалахзавай кимя гьа вад амукьнавайди я за талимили. Гьабур гьахьтин женжелар, абур всё равно чаз авай тир, СтӀалдал авай тир групповой, абур Султанова лугьуз авай тир. Гьакьван чӀавуз по 20 эпизодам преступлениярал. Фидалда вар акурла, тӀапӀар алай вар акурмаз, гьам ахъайна, ам аниз физ преступление ийизвай тир, гьахьтин аял тир ам. Гьакьван чӀавуз совхоздал авай тир са гьахьтинди. Ну, чидач, абур аваз гьахьтин аялар ава. Динэгьлийрин, общественный тешкилатрин, хуьрерин кьилерин, гьабурун хуьрерин тешкилатрин къуватар желб ийизвани куьне? Хуьрерин администрацийрин кьилериз чизвани чпин территорияда ихьтин аялар авайди? Администрацияри абур чизвайди я, ну, гьабура ихьтин чпин кӀвале вуч аватӀа, тахьана чир, тахьана жедач абур гила главаяр я. Ну, чпин инициатива аваз, гьабуру гьахьтин кӀвалахни тухвана кӀанда, гьабурухъ галаз непосредственно чалай къейри, гьабур чпи. А хуьруьн имам? Имамарни авайди, имамар. Квехъ галаз къвезвани мярекатриз? Ваъ, ваъ, имамар абур авай туш. Вучиз тухузвач квез? Рабочий группа авайди, чи рабочий группа физва. Кутурмай имам? Кутада. Общественный тешкилатар авани, хуьре общественный палатадин чӀехиди авайди я, совет старейшин, молодёжный, жегьилрин тешкилатар ава. Абуру яни желбзавач абурун къуват? Гьабурни спортсменрин, ишлемишна кӀанда. Авторитетный инсанрин. Спортсменрихъ галаз кӀвалахзавай спорткомитетдихъ галаз чна любой, чаз атанмаз сведения атанмаз аял патахъай, даже профилактический учёт эциг тавунваз хьайитӀани, гьакӀ сведения атана школадиз фейитӀа. Тагьайла гузвайди спорткомитетдиз, гьабуру къачузва чпи списокдик, гьа аял спортдал, ам, патал, на досуг, короче, чтобы его отвлечь на работу, спортом тоже. Свободное время адаз гзаф амукь тийидайвал, чӀуру кӀвалахрилай. Гьабурни гьана учётда авайди я. А школаяр куьтягьнаваз, куь учётдикай хкатна, яни куь адан, адакай хкатайла, абурухъ галаз гьукуматди гьи идара амач хьурди? Гьабур, яш тамам хьанва абурухъ. Я, гьа, тамам. Абур хуьрера амукьзавани, масанриз физвани, абурун гележегдин кьисмет гьикӀ я, куь ихьтин кӀвалахдиз фикир гайидани куьне? Фикир гайиди, эхиримжи совещание, заседаниедал гьа вопросни хкажайди я, район управление образованиеди чпел къачуна гьа вопрос, лагьана бес ам чирна, гьабурни по наркотикамни хизанра вуч аялар абур аватӀа чир хъувуна, и школа куьтягьна после девятого класса фейи тавунвайбур, кӀел тавунвай аялар гьабурни амукьзава инра, маса дальнейшая учёба тавунвайбур, гьабуру чизва, информация авазва гьина вуч заниматься жезватӀа. Ну, гьабурни создаватьна кӀанда гьахьтин условияр, чтоб гьабурузни ихьтин райондин къене кӀел жедайвал или хотя бы кӀвалахдайвал. КӀвалах патахъай са тӀимил кьван дарвал ава, ну, центр занятости населениядизни чна списокар предоставить ийизвайди я. И вот постановление акъуднава комиссия. Вуч постановление куьне акъуднавайди? Ана авазва постановление взятия на учёт профилактический. Маса организация ихтияр авай туш профилактический кӀвалах тухудай аялдихъ галаз чи постановление авачиз. Гьабур гьа постановлениеяр я чи, и учётда къачудай ихтиярни авай туш чи постановление авачиз комиссияди. Чна акъудзава постановление комиссияди, гьанал кхьизва на срок и этот индивидуальный профилактический план. Тоже гьар са аялдиз, вуч кӀвалах тухвана кӀанзаватӀа, гьи организацияри. Ана авазва кассационный ава, гьабур ава, абур социальный работникар авайди я. Гьабур фена, гьа аялрихъ галаз гьабурни кӀвалах тухудайвал. Профилактикадин кӀвалах куьне тухузва, куьне лугьузва. Вуч куьне, гьихьтин кӀвалах тухузва? Гъавурда тур куьне аялдин, адан аялдин диде-бубадихъ галаз. Вуч лугьузва куьне абуруз? Гьадаз вуч лугьун, диде-бубадихъ галаз тухудайла, гьа гъавурда твазма общий инсанвилин шартӀарай гьикӀ аялдихъ галаз общаться жедатӀа, гьикӀ адахъ галаз тухудатӀа. Гатазвайбур ава, гатазвайбур ава, чеб аял гила сада лугьуз, кьве сеферда административный материал составитнавайди я родителлай, аялдиз вегьтеда фин тийиз акурла. Штрафни авунвайди я, амани авунвайди я. Гьадахъ галаз са шумуд сефер беседаярни хьанвай. Гила мад кьиле физ, яб гузвач лугьузвани? Гьам зи аял туш, квез вуч кӀватӀна аял? Так не бывает же, зи аял туш лагьана. Гьадал тахьана, гьахьтин родителарни авазва чаз. Чеб гьикӀ я ахпа, чпин яшайиш гьикӀ я родителрин? Хъсанзавайди я, чеб хъсан яшамиш жезвайди я, кӀвалахдихъни квайди. Образованидин месэлаяр гьикӀ я? Образование, абуруз чпиз ихьтин образование авай туш, ихьтин, ну. Бейкар туш, яни чеб кӀвалахрик квайди я? КӀвалахдик квайди я, ихьтин, ам авайди я. Яни диде-бубани куьцӀена, если жезвач лагьана, ну, гьакӀ лагьана жезвани? Гьахьтин моментар авазва. А так общий гъавурда акьазвай инсан, например, и чун физва аялар, Сириядай хтанвай, гьа хизанриз фена опекунрин патав фейила, ну, са кӀвале аквазва ихьтин, вроде бы, кьацӀайвал ам авани, чна замечанияр авунва, икӀ хьана кӀандач, аялдихъ къвен кӀанда, килигна кӀанда, дуьз хьайила, там уже на следующий раз, ну, гьана уже михьивал ава гьа кӀвале. Диде-бубади вичин вилик Аллагьди ганвай мажбурнамаяр, гьукуматди ганвай мажбурнамаяр аялдин вилик тамамар тийиз хьайитӀа, куьне вучиз гьахьтин диде-бубайриз? Гьахьтин диде-бубайриз абуруз предупреждение хьиз протоколар составить ийиз штрафар ийида, сад лагьайди. Но если гьа кӀвалахар жедиз хьайитӀа, жезвайди гьахьтин случаяр хьанвач, аял гахчуз жезвайди. Лишать жезва родительских прав. Аял гахчуна ахпа куьне вучизва? Ам ракъурда детдомдиз, интернатдиз, опекадиз гуда масабуруз. Ну, ахьтин случаяр авач, чна авач, вучиз лагьайтӀа это еке травма я, гьихьтин диде-буба хьайитӀани, аял диде-бубадивай гахчуртӀа, аялдиз травма я. Гьахьтин случаяр чна допускать ийизвач. Жезмай кьван чпин мукьва-кьилийрик, гьабуру вири подключатьна, гьа аял гьадав кумукьдайвал ийиз. Заз суалар амач, Абдулбаевич, квез авани суалар? Комментарияр. Куьне вуч лугьуда, куь председатель комиссии? Ну, вири районра хьиз, чи райондани при администрации района авайди комиссия по делам несовершеннолетних и защиты их прав, председатель комиссии зун я. Комиссиядик квайди я гила инал ответственный секретарди чӀавуз амунач, комиссиядик квайди руководитель управления образования, органа опеки, социальной защиты населения, чи районди абур, кассационди ама, сотрудники прокуратуры, отдела полиции. ГьакӀ любое решение чна кьабулзавайди коллегиально, вири вопросар рассматриваться, абур хквезва административный протоколар чна рассматриваться коллегиально и гьана решение акъудзавайди. Действительно, кӀвалах определённый шазни тухвайди, жи контрольдик постоянный квайдибур. И рассмотреться вопросарни гьа заседание комиссийрал, наиболее злободневный вопросар исятда чи гьукуматда хьиз. Но в основном чна уклон исятда гузвайди последние негативные события чи Россияда, чи Дагъустанда хьайи, и райондани вот создание бандформирований, утечка вот Сириядиз фена сентябрь дяведиз. Гьаниз килигна гьа аялар исятда чи районда почти 44 аял, вот Сирияда авай 18 аялни галаз, 44 аял, им еке действительно количество я. Основной уклон чна гузвайди гьабуруз ийидайвал, исятда пуд аял Сириядай хканва, 18 аял амазма, гьабурни поэтапно всё равно райондиз хкизвайди, вучиз лагьайтӀа еке кӀвалах Российский Федерация тухузва гьа рекьяй, чтоб гьа аялар вири хкидайвал гьана. Гьабурни къерех хьана кӀанзава, но и пуд хканвай аялриз виридаз опекаярни оформитнавайди я, виридаз под контролем квайди, абур оформитнавайди я, и детский садикриз жедай какой-то материальный абур и администрациядини авунвайди я, муькуь идарайрини абуруз ганва, действительно, чтобы абур къерехдиз жедайвал. Основной уклон абуру, вот, подучётныйяр отдел полицияда авай, ни шаз къачунвайбурни, удводказ къачурди, гьабурни эверна родителриз, эверна муькуьбурузни, гьакӀ просто спонтанно чна абуруз эцигнавайди туш, уже предельно ам хьайи вахтунда, что и аял действительно может совершить преступление, гьа вахтунда чна ам эцигзава и кӀвалахни тухудайвал. А кӀвалах тухузвайди я, и ингье даже цӀи йисузни чна уже алатай гьафтедиз тухунвайди я заседание комиссии по делам несовершеннолетних. Гьанални чна вопрос, одним из вопросов эцигайди я, последний вахтара и Россияда жезвай вопросриз килигна, предотвращение вовлечения несовершеннолетних в протестные акцийриз. Гьа вопросни чна рассмотретьнавайди я, гьанал управление образованиядиз, комитет по спорту, гьабуруз чна ганвайди я методические рекомендацияр авай хтанва с Министерства просвещения Российской Федерации. Гьабурни, чтоб доводить до родителей, аялриз ответственность вовлечения, гьакӀ герек авачир кӀвалахар я, просто страдать жезвайбур аялар я, гьа темаярни авазва. Ну, отдел полициядихъ галазни а несовершеннолетнийрин патахъай чун по преступлениям, дуьз лагьайтӀа, са преступление хьанвайди тоже незначительный ихьтин, куь райондиз ам туш, ну, кӀвалах по этой линии тухузвайди. Ава определённое количество, адалайвал Султановрин хизанар, муькуьбур, абурун уже 18 лет хьана, уже и дустагърани ацукьна хтана, как-то уже абур амач, а так амайбур ихьтин кӀвалах тухуз жезвайбур я, родителарни чеб гъавурда гьатзавайди я. Потому что даже пример, вот, Куркенский, чна шаз учётда къачур аял, гьабурун аяларни в основном, Нариман Шамсудинович, жезва девятый класс куьтягьна, в дальнейшем кӀелзамач, уже физва, например, им фенва Дербентдиз, колледжриз, муькуьнриз, бесконтрольный хьана, гьана вовлекать жезва какие-то группировки, и гьана аялар более-менее чӀур жезва аялар. ГьакӀ родителриз верно, гьабур чпинбуруз лагьайди я, куьне Дербентдиз дугурна, аял бесконтрольный хьана къейдда, хорошо, преступление совершать муькуьд жеда. Ну, какой-то кӀвалах даже за верно лично гьадахъ галаз, аялдихъ галаз, родителрихъ галаз беседаяр тухвайди я. Ну, авазва, садбур хъсан восприниматься, садбур трудно восприниматься и вопросар. Ну, кӀвалах тухвана кӀанзавайди я, за гьамиша какой-то полностью лугьузвай туш, что комиссия идеальный кӀвалахзава, упущениярни действительно авазва, и хизанар, и 44 аял авайбур, и подучётный элементар авай аялар, гьабур гьакӀ амукьна кӀанзавай туш. Ну, Нариман Шамсудинович дуьз вопрос гана, куьне гьихьтин профилактический кӀвалах тухузва, в чём смысл кӀвалахдин? То, что абур хизанриз разъяснятьна кӀанзавайди я, уголовная ответственность гьихьтин хьана хьайитӀа, гьадаз гьихьтин последствияр авайтӀа, что аял судьба чӀур жезва, то, что адаз, не дай бог, судимость хьана хьайитӀа, са ихьтин силовой структурайриз, муькуьнриз кьабулзавач уже. Если учётда къачуна хьайитӀа, какие последствия учётдин, гьабур доводитьна кӀанзавайди абурал, чтоб гьа ходил, тахьайтӀа гьанал гьакӀа хъийимир, муькуьмир, гьанал хтаналди аялрин кьилиз физвай туш ам. Абуруз просто последствияр, юридический последствияр, гьа профучётдин, судимостдин, гьабур чир хьана кӀанзавайди, то, что абуруз еке последствияр авайди. А так кӀвалах, Нариман Шамсудинович, ийидайди цӀини, дуьз лагьайтӀа, шаз ихьтин планироватьна школайра еке мероприятияр авай тир чна с массовым аялрин, в связи с пандемией чун ихьтин вопросар тӀимил хьана абур, доводитьзавайди аялриз, вот, нормы уголовного права, ответственность гьихьтинбур аватӀа. Ну, цӀи чна абур продолжатьда, просто контрольдик квайди тема я. Ну, квез ихьтин лугьудай меслятар авани мад алава, Мегьамедвели Арифовичаз? Ваъ, ну, кӀвалах ийидайди я, вуч ятӀа под контролем, да, абурни вири, ну, квев гузвай справка ам жедалди, за ам справка къахчуна, вири амун просмотр, вуч ятӀа, куь требованияр за чизвай, требованияр, дуьз требованияр я абур. ГьакӀ ман са чуть-чуть усилитьна кӀанзава кӀвалах, именно в тех семьях, вот, 44 аял ава. Чаз анал аялар авайди я ликвидированных членов НВФ. Гьабур школайриз куьтягьзава сенкебуру. А куьтягьай вахтунда отслеживать надо их. Гьабур отслеживатьна кӀанда, то, что они куьтягь хьана чи учётдай акъатна, ацукьна кӀанзавай туш, если Махачкъаладиз фена хьайитӀа, гьана комиссияр по делам несовершеннолетних авайди я, гьаниз дугурна кӀанда, чтобы гьабур контрольдикни жедайвал. Требование только гьахьтин требование, чтобы гьа аялар учётда авайбур, после того, как ви учётдай акъатайдалай кьулухъ, чтобы бесконтрольно тежедайвал. Хасан Абдулбаевич, квез авани алаваяр? Ва, са темир авач, лугьудай гаф авач, ну, гьа аялар абур гила, основной гьа 44 аял, гьа хтанвайбур ма, гьа, гьана гьа кӀвалера са ошибкани авай туш, там всё нормально, гьа хизанра, вири хъсан. Значит, са кьве келима зани лугьуда. Сад лагьайди, куьне протоколни, эгер замечанияр аваз хьайитӀа, Хьана кӀанда. Заз ихьтин кӀвалах лугьуз кӀанзава. Квез сад лагьайди председатель комиссии яз Абуталиб Бабаевич, район чизвай, оперативный гьал райондин чизвай, идакай квез лап куьмек авайди. Чилад вичизни гьуьрметзавайди районда, вични гъавурда авайди, вичизни районда вуж квел машгъул ятӀа вири чизвайди. И къуват куьне ишлемишна кӀанда, Мегьамедвели Арифович. Ахпа инал куь ихтилатрикай хкатзава, машинар гьалзавай аялар ава, диде-бубадивай къачуна, паспортар вахтунда къачуз тавунвай диде-бубаяр ава. Заз чидай гьалда ам куьне кьилди-кьилди и гьихьтин татугайвилер, гьихьтин нукьсанар кватӀа, гьабур кьилди-кьилди телевидениедин куьмекдалди гъавурда туна кӀанда куьне. Паспорт мус къачузвайтӀа, законрин къайдаяр авайди я. Са бязи вахтара яш хьанвайбурни гьабурузни чизвач, инсанар я, фикирдай акъатун мумкин я. Гъавурда туна кӀанда. Куьне и телевидениедин къуват, за гьамиша хабар кьазвайди вирибурувай. Чи средства массовой информациядин къуват ишлемишзавани, ишлемишзавачни. Куь отчётдани кхьенва, кьвед-пудра куь рахана лугьуз. Рахазва жеди, амма инсанар гъавурда акьадайла, вуч авуна кӀанзава диде-бубади, гьихьтин умуми гъалатӀар кватӀа, чи и куь кӀвалахдиз талукь яз, гьабурун кьил акъудун патал куьне гъавурда тур. Гьа машинрин патахъай. Садра шаз заз акурди ихьтин аял акуна, ахпа чна акъвазариз туна машин, аялри лап кӀевизвалза, лап лагьайла кӀевизвалза, кьуд жегьил аялни ацукьнава, рулдихъ галайдини яш тамам тахьанвай жегьил тир. Гьелбетда, акъвазарна чна чавай жедай туьнбуьгьар авунва, чна хканвач милициядиз, ахкайтӀани жеда. Чна гьакӀ адан мукьва-кьилийриз лагьана, муькуь патахъай зун мягьтел хьанва, гьа и кас, адан тӀвар заз лагьай, ам ни аял ятӀа, гьадахъ галаз адан диде-бубаяр рахазвач. Тахсирни чпик кваз. Яни чна дуьз таблигъат районда тухузвач. ЧӀехиди гъвечӀи чир хьуни, чӀехидаз гьуьрмет авуни, чӀуру кӀвалахар тавуни, чпи аялди ийизвай чӀуру кӀвалахни гзаф диде-бубайриз къени кӀвалах хьиз аквазва. Са туьнбуьгь авурла школада, заз ван къвезва, са ана лап чӀуру амизва, кьабулзава. Чпин аял лап ихьтин акьуллу, савадлу, тарифдиз лайихлу са татугайвал авурла, са чӀуру кӀвалах авурла, са замечание, туьгьмет авурла, хъел къвезва диде-бубайриз. Имани чи кӀвалахдин зайифвал я. Имани чна чӀехибурун, яш хьанвайбурун къуват ишлемишзавач, общественный тешкилатрин къуват ишлемишзавач, чи диндин абурун къуват ишлемишзавач. Гьа къуватарни ишлемишна кӀанда. За икӀ лагьай тир квез, куь фидайла, чи хуьруьн имамни твах. Кьилди кӀвалахрай гьада аялдихъ галаз. Гзафни-гзаф эркекар я кьван. Диндин патахъай, Аллагь кичӀе хьунин патахъай. Ахпа общественный тешкилатар, молодёжный парламентдин векилар, хуьрерин кьилер чеб, чпин хуьре жезвай кӀвалахар абур чир хьана кӀанда, къерех хьана кӀандач. Ахпа хуьре авай хъсан спортсменар. 74 тренер ава. Вад аялдин чавай иесивал ийиз жезвач. Муш лагьай гаф я. Икьван къуватар аваз. Ам гьар са сят адан авай кьван идараяр, гьар са сят пагъайтӀа адан, ама ихьтин дустагъда жезвач, вахтунин жигьетдай адан гьар са сят контрольдик жедайла авуртӀа жезвайди. КӀвалахиз кӀан хьайитӀа. Бес идакай им гележегдин инсан я. Ида я идаз, и касдиз, и аялдиз гележегда я чирвал тахьайла, я гъиле пеше тахьайла, им дуьз рекьел хкун четин жедачни? Бес ида ахпа, идакай са чӀуру кас хьайила, ида сада кӀвал чӀурдачни? Квез ихьтин анализ авани, исятда чи районда хьанвай преступникар, гьабур учётра эцигайди я фад, эцигнавай тушни? Абур гьикӀ хьанвайди, гьикӀ хьанвай тушни? Яни вири патарихъай куьтягь ахтармишна кӀанда. Гьар са инсан, гьар са аял, гьар са диде-буба лап ихьтин кьетӀен контрольдик хьана кӀанзава. Им тӀалабун я. Бес икьван идараяр аваз, икьван инсанар аваз, вад аялди иесивал жедач лагьай гаф таб я. Гьа 44 касни, аяларни. Гьабурни учётда тахьун патал къачун чна, кьилди-кьилди тапшурмишна, ийин чна кӀвалах. Ибурухъ зунни танишар, зунни килигин, ибуру вучизвайтӀа. Куь са мярекат тухудайла зазни эвер. Куь санал фидайла зунни килигин. Фида чун Абуталиб Бабаевичахъ галаз, ахтармишда абурун кӀвал-югъ. Къачуда чна гьуьрметлу инсанар, районда гьуьрмет къазанмишнавай, чпин мукьва-кьилияр. Фена чун рахана, чун килигин. Гележегда идакай са чӀуру рекьевай инсан хкатайтӀа, са наркотикар чукӀурзавай, я тахьайтӀа рецидивист хьайитӀа, им биябурчивал я михьиз. ГьакӀ тахьун патал чна гиламаз абурун яш тамам жедалди абурун иесивал авуна кӀанда. И кӀвалахар формально хьана кӀандач, аквазва заз куь отчётни хъсанди я, планни хъсанди я, амма гьакъикъи кӀвалахни хьана кӀанда. И кӀвалах куьне тухузва, за тухузвач лагьай гаф туш, заз аквазва телевидениедани, гила исятда и коронавирус себеб яз алатай йис тӀимил кьван кьетӀенди хьана. Гьамиша куьне тухузвайди я школайриз физ профилактикадин кӀвалахар, ибур гила чи гьукуматди чи вилик эцигзавай месэлаяр я. Гьа са вахтунда гьукуматди къецяйни къуватар ишлемишна кӀанда, инсанвилин къуватар ишлемишна кӀанда, желб ая чунни. Ахпа за квез икӀ лугьун, бажарагъ авачир са аялни авайди туш, квез чизвайди. Аллагьди аялдиз са рехъ, адаз чирвилин рехъ, са сеняткарвилин рехъ, са вуч ятӀани гузвайди. Гьам акун, гьа аялдик вуч хъсан пеше кватӀа, гьам акун, гьам винел акъудун, гьам чи гьукуматдин буржи хьана кӀанда, диде-бубадин. Садаз, месела, математика хъсан чиз жеда, муькуь гуманитарный предметар хъсан чиз жедач. Сада кӀелдач, амма хъсан устӀар жеда, хъсан шикил яда. Яни адак квай бажарагъ, гьадак вуч Аллагьди адаз вуч пай ганатӀа, гьам акъудун лазим я чна, гьам чирун лазим я. ГьакӀни гьукуматди психологар ганва, штатный единицаяр, социальный педагогар гана, социальный службаяр ава районда. Бес ибур вири къуват чна дуьз къайдада ишлемишайтӀа, чавай аялри иесивал ийиз жедайди. За сакӀ аквазва, за чидач куьне гьикӀ фикирзаватӀа, гьакӀ аквазва. Гьар са аялдин, ме кружокриз физвани абур, секцийрик квани. Кутада са секциядиз, белки адакай са хъсан спортсмен жедачни. Гьахьтин надинж ятӀа, гьахьтин жинжал аял ятӀа, гьахьтин викӀегь аял ятӀа, кутан са дзюдоист хкатрай, са самбист хкатрай, са азаддиз кьуршахар кьадай са ам хьурай, чемпион хьурай. Белки гьар рикӀел хьайила, адак квай чӀуру хистар хкатдачни. И кӀвалахдизни чна лап кьетӀен фикир гана кӀанда. Тренерар авани чаз? Гьа тренердал приказдал кутӀундай аял, ма буюр. Муькуь кружокрин муаллимар авани? Ма буюр, кӀвалах твах. Муаллимар авани? Муаллимривай ишлемишна кӀанда, вуч кӀвалах тухузва, воспитателривай, чӀехибурувай. И вот аялдин тамамдиз ам це кӀан, делилар вири. Мегьамедвели Арифович. Вири делилар гана, абуру хьиз вуч кӀвалах тухванатӀани, куьне вуч кӀвалах авунватӀа, адан личный делаяр, вири-вири профилактический кӀвалахар, протоколар, гьабур вири заз къалура. Гила чна абурун тӀварар раиж жедач, чаз ихтиярни авач лугьудай. Но кьилди кӀвалахда чна абурухъ галаз. Ну, гила куьне лугьузва, ма, наркотический абурукай квай са аялдин лагьана бегьуш. Бес аялдихъ галаз вуж алакъада аватӀа милицияди чиз жезвачни, ма, бегьуш ишлемишзавайдини, анаша ишлемишзавайдини. Ам чирун четин туш кьван, аял я кьван. Адан лап ихьтин кьетӀидаказ адан иесивал авуна кӀанда. Наркоманар тахьурай, ама чӀурдада вичин гележег, хизандин гележег, мукьва-кьилийрин. Бес чаз чир хьана кӀанда, аял чӀуру рекье гьатайла, адан неинки диде-бубади, гьакӀ мукьва-кьилийрини. Ам кӀвалахдал хьун жедайла, муькуьм жедайла, манийвал жезвайди, уголовный кӀвалахрилай гъейри маса ихьтин гьукуматдин манийвилерни авайди бес чир хьана кӀандачни чи диде-бубайриз, аялриз. Тахьуй ахьтин бедназар аял, тахьуй ахьтин чӀуру аял, четин я абуру иесивал авун. Гьам куьне дуьз лугьузва, диде-бубайрихъ яб тагузвай аялар авайди, куьцӀенвай диде-бубаярни авайди, чпин аялрикай ийизвай чӀуру кӀвалахрикай. Абур тӀимиларун чи кьилин месэла я. Гьамани чна ийида. Ну, санлай къачурла, гьелбетда, кӀвалах тухузва квез председатель вич, Абдулли Бабаевич, гъавурда авай инсан я. Чаз аквазва куь отчётрайни, анрайни, чӀуру кӀвалахар ийизвай аялрин кьадар тӀимил жезва. Гьабурал ийизвай гуьзчивал, къайгъударвал артух жезва. За чидай гьалда, гила зун пешекар туштӀани рекьяй, за гьакӀан инсан яз зун рахайди исятда, пешекарвилел ава. Гьабурни чна гъиле кьан, яваш-яваш, зунни яцӀа тур, за агакь тавуртӀани, сад-кьве хизандиз зунни твах, къалур куьне вуч кӀвалах ийизватӀа, чна желбда, санал фида Абдулли Бабаевичахъ галаз. КӀвалахдиз къимет дуьзди, пис къимет туш. ТӀимил кьван формальный абур месэлаяр тӀимиларна кӀанда, за чизва куьне фена ийизва, чкайрал физва, кӀвалахар тухузва, пландил квай вири мярекатар, зун пландихъ галаз таниш хьана, лап гегьенш план я, абур вири ийизва. Амма гьадан нетижа хьун, результат хьун, метлеблувал хьун, гьам чаз вирилай важиблу я. Чи учётда авайбур элягъун учётда, гьам куь кьилин винизвал жеда. ЧӀуру рекье авай аял дуьз рекьиз хкун, гьам кьилин месэла язва, важиблувал я. Ахпа инал машинрин патахъай, паспортдин патахъай, муькуь ихьтин законрихъ галаз алакъалу месэлаяр, амма са вад декьикьада фена, гьуьрметлу диде-бубаяр, ихьтин кӀвалахар авайди я, яш икӀ хьайила паспорт къачуна кӀанзавайди, паспорт къачун тавуртӀа ихьтин жаза къвезвайди я. Авуна са передача, практика Россиядин авуна, гьам машинрин патахъайни, югъ-зугъ гъавурда ава, садлагьана кӀвале са кас начагъ хьайила, аялдив гана, буба кьилел алаз, диде кьилел алаз, я тахьайтӀа, яни чӀехиди кьилел алаз физвай вахтар ава. Законсуз кӀвалах ятӀани, ну, гъавурда кьаз жеда ман инсандин жигьетдай. ТахьайтӀа, анал цӀриганарни тун машинда кьуд-вад аялни, жегьиларни, и кьил а кьил ягъиз, машинар тӀимил авач кьван. ГьакӀ, са бедбахтвилик кутун тавун патал и жигьетдани диде-бубаяр гъавурда туна кӀанда, практикаяр малумарна кӀанда, наркотический месэлаяр, ахпа исятда авай средства массовой информации акъатнавай син йикӀитар, муькуьбур, атӀабур, гьабурукайни чи аялар амуна кӀанда, къерех авуна кӀанда. Яни ибур вири чи хиве авай месэлаяр я, муькуь службайрин кӀвалахдизни къимет, гьабурухъ галаз авай алакъа дуьз жедайвал гьадазни фикир гана кӀанда. Виринра кӀвалахзавай инсанар дуьзбур я, анжах чи конкретный кӀвалахар, якъин кӀвалахар артухарна гьакӀ авуна кӀанда. Квез агалкьунар хьуй, сагърай, кӀвалахдиз рази жедай къимет гузва чна. Амма гьа са вахтунда и кӀвалахризни фикир гун ва инал Абуталиб Бубаевича лагьай куь вилик эцигнавай меслятарни фикирдиз къачун чна. Меслят жедани чуьк? Сагърай, агалкьунар хьуй.